This is Channels Television's breaking news. Raida chayatwi khai eba huijak koktwmani bisingtwi sal brum brumno Tripura ni simi Bangladesh, Bangladesh ni simi Tripura bo rohornai Amlesh Das mungwi romjakha tinile. Romkha bono Belonia ni simi Modai Sambhavnagar amchaini huijak koktwmani bisingtwi romkha Belonia thanani police. Abohaikhe sal brum brumno rohornai yaktun tongnai Amlesh Das romjakha tini. Rommani yagulo bono Belonia dorbar nogo tisakhe baja tongnai alongo chumnani bagwi sakhlaijakha Amlesh Das no. Abohaikhe sal brum brum huijak koktwma bisingo tei sobo sobo tong abono naiwi tikhlaina bagwi teibo Belonia thanani police rok ongkhorlaijak. Naidi Tripura koktwma 365 news channel ni bisingtwi. গত 2/7/2022 ইংরাজি মোতাই রুকাখোলা থেকে বাংলাদেশি প্রায় সাতজন ধরা হয়েছিল পাবলিকের সহায়তায়। তারপর বেলুনিয়া থানাতে একটা সুমোটো মামলা নেওয়া হয়। তাদের জিজ্ঞাসাবাদ অনুসারে কয়েকজনের নাম উদ্ধার